Ассаламу Ӏалайкум. Де беркате деана хуьлда кхин массеран дона. Ца вовшахкхетта Наср Рамзан ву. Вайн ма хаъара дона, вай дуьнен чу долу хьал вайн дойуш ду, вай иза тӀехь къахьоьгуш ду дона, вай махкахь ца даржийта гӀерташ дона. ТӀаккха вай махкахь дона, вай дика болх бар бахьана долуш, вайн тахана долуш долу сурт ма-дарра дойуш ду, а вай дона соседний регионашкахь кхечахьа долу хьал а селхана проверка йичи дона, хаьттичи дона, царна температура ца хилчахьана дона, болезнь яц моьттуш Ӏаш нах бу дона. Цуьнан симптомаш дона, массарна а йовзуш ю, сан шу массаьрга дехар ду дона. Массо а шаьш долу долчу шайн соцсетяш чохь, шаьш долу долчохь, массо а меттахь дона, и симптомаш йийца а юьйцуш, и шайн соцсетяш чохь дона, выступать деш, выступать жёстко деш дона, и мегар ца хилар дона, цо массо а адам хьийзош хилар, цо массо а адам дуьйр долуш хилар дона, вай махка даьккхина дона, дона, хӀун яхьа хилла бохуш, 300 тысяч велар, хӀун яхьа дона, тысяч велар бохуш, вай дуьйцуш ду-кх вай дона, ша дерриш а дона. И санна дона, цо дона, вай, именно вай, нохчий, гӀалгӀай вай дона. Вай доьзал бохуш долу хӀума, тӀаккха гергара нах бохуш долу хӀума, вай и чӀогӀа ду, вай мара эккхар, вай тӀаккха вовшийн тӀеттӀа чохь чай малар дона, и вай чӀогӀа ду, и хилар бахьана долуш, вайн цуьнах дона, тӀаккха цхьаьна кхетча а дона, цуьнах зулам долу, и цхьа стаг бахьана долуш, хӀинца уже исс стаг дона, заражённый ву, 6 шо кхаьчча бери тӀехь дона. Цундела шу чӀогӀа дехар ду, дехар дац, шу хӀун некъа тӀехь волчуьнга аса тӀедуьллу дац дона. Цхьа минот цо мало яхь, и хӀун некъа тӀехь вац, и дона, ас боху, Далла хьалха дона, къематдийнахь боху, со ма хила хьалха. И бехке вийр ву. Дийнахь, буса вай дона, дӀадийша йиш йоцуш и дона, хӀара дона, вайн хьалха первый тӀом, второй тӀом, уьш вайн тӀомаш буй хууш, тӀеечу бомбанаш юй хууш дара. ТӀаккха царна дона, операци йича гӀоле хуьлуш лазийнарг дона, тӀаккха операци дона, я йиш яцахь делахь дона, облегчение йоцуш дона, хилар хӀинца дона, ас боху, вай 207 человек уже дӀаваьллачул тӀаьхьа, вай кхидӀа вай дона, легкийшна дан хӀума долуш дац дона. Цундела и сан вай санна дона, дан хӀума доцуш, массо а регионаш ю, государстваш ю дона, уггар чӀогӀа йолуш, Итали дона, Америка леш ю дона. Дона, карантин ларъеш берш китайцаш, японцаш, цигахь, Кореяхь, цигахь уже смертность снизить дина дона, почти ноль снизить йина дац дона, сацийна карантин хилар бахьана долуш. Аш вай Ӏад Ӏийча, вай гергарнаш Ӏад Ӏийча, шу вовшийн группаш йолуш ма ду, и группаш чохь дона, вай чохь Ӏа дезаш хилар, шайн кертахь болх беш, шайн чохь болх беш, шайн чохь дона, пайден беш дона, чохь болх беш хилар дона, цул гӀуре ду, уггар чӀогӀа юха цӀа дехар ду, массара кхайкхам бар дона. Дийно вай салаваташ дохуш, пхьуьйра ламазехь, массара шаьш долу долчохь дона, пайхамаре дона, Делан салаваташ дехна, Деле массо а бусалба нах, вай къам, вай пачхьалкх ехар дона. Цундела иза тӀехь дона, массара къахьега деза, массара иза тӀехь болх бан беза, массара дона. ТӀаккха цхьа хьахо дийр ду, вукхо дийр дац, хӀорамма выступать дан деза, хӀорамма дӀа ала деза, хӀорамма Ӏад Ӏаш волчу сацо веза дона. Вай дехар дина, дехар дина ладугӀуш ца хилча, хӀинца вай дона, мераш принимать ян еза, иза тӀехь дона, мало ма е, массара къахьега деза. Вай цӀа оьхуш болнаш дона. Дона, Россия Ӏийна хилла болуш болу нах дона, шен всю жизнь Ӏа а Ӏийна, уьш тахана, уьш цӀа оьхуш хилча дона, и нийса дац, дӀа а бахана цӀа бан безаш берш, вай ша берш цӀа балор бу ала кхийра, шайн связь йолчаьрга дона, вай штаб цуьнан связе болчхьана, вай уьш ша берриш цӀа балор бу, цӀа бахка, дӀа а бахана цӀа бан безаш бац, ахча дацахь кема дахийтина а балор бу, муьлххачу регионера хьабалор бу, миччахьара хьабалор бу, но цигахь Ӏаш берш шаьш болччохь Ӏа беза пока дона. Уьш тӀаккха хьавеанарг сих дона, сих сразу карантине вига веза дона. Шайн цӀахь болчохь карантине вига веза, уггар хьалха шаьш ларбархьама дона. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шен Ӏетам ма дохийла вай.